بسم الله، السلام عليكم مرة أخرى في قناتكم على قناتكم مطبخ أم ياسين. Salut tout le monde, me voilà de retour avec une nouvelle recette. Soyez les bienvenus sur votre chaîne Om Yassine. Là, on va préparer une galette d'orge à base d'orge. Mais la différence entre la première galette qu'on a déjà vue, la méthode, la première recette, et celle-là, ça diffère vraiment. Et ça diffère des recettes qu'on a d'autres galettes. في خصوص هنايا نقول بلي هذه هي الوصفة تاع خبز الشعير، الوصفة رقم 2. هي راح تختلف عن الوصفة اللي وريتها لكم المرة اللي فاتت، اللي كانت بالشعير والأعشاب هذوك الحبوب. أنا قلت برك حبيت ندير ملاحظة انه هذيك الكسره، يعني اللي يحب يخليها شويه خشينه باش تهم ورقه باش تتفخ، يقدر يحب الا كان حب يديرها على اساس انها ساندويتش يدير فيها من الداخل. هذا ما كان ce qui concerne la recette, la première recette d'orge, le pain d'orge avec les grains. Ce que je voulais dire, celui qui veut l'utiliser comme celle du shawarma ou bien de tacos, ou bien il l'a fourré, il n'a qu'à la laisser faire une épaisseur un peu élevée par rapport à celle que j'ai faite la dernière fois. نعاودو نولو هنايا المكونات تاع الوصفه تاع اليوم. Là on revient sur notre recette d'aujourd'hui. On a besoin d'huile d'olive. Là j'ai une tomate que j'ai râpée, un oignon râpé. Là, c'est du poivron vert. Poivron vert, j'allais le râper. Ensuite, comme il avait une chair fine, alors je préférais le couper finement. On a de l'orge. Ça, c'est des grains. C'est pas des grains, je veux dire, c'est là-dessus moule moyenne de notre grain qu'on a moulu. Là, c'est une partie, vous voyez, le 1/3. Là, c'est la semoule. La même que celle-là. Et là, c'est la farine que j'ai tamisée. On a هنايا واش قلنا هنايا عندي الحبوب، هنايا الشعير، حبوب الشعير هذيك اللي كنا الاخر تولينا دقيق متوسط هاوليك معيار هدايا. وهنا عندنا معيار هدايا تاع الفرينه اللي كنا غربلناها تاع السميد هدايا تاع باش خرجنا الفرينه، ولا تحبوا تكون كيما هكا تزيدوا تطحنوها باش تشوفوا هاي ليك باش ما نزيدش الفرينه. وهذا الباقي المقياس راني زدتو نفس السميد المتوسط. هنا عندي زيت زيتون، بصل، فلفل طرشي، بصل راني مرا مسكرفتاتو، طوماطيش راني مسكرفتها. هنا الطرشي كنت حنسكرفجو، مي كي شفتو بلي ما الورقه الحبه الطرشي هذيك رقيقه باش ما نفسدهاش ملا قطعتها رقيقه. نحتاجو الملح كذلك بدون ماء، لانه الخضره تاعنا هي اللي فيها الماء. نبداو على بركه الله. لا كون فويي جو دو سيل. هنا كنت تشوفوني عندي الملح، نحط عليه الخضر ديالنا. هاي ليك راك تشوفوا الخضر ديالنا. لا جي مي دو سيل et j'ai mis nos légumes, les différents légumes dont j'ai déjà cité. Je vais mettre notre verre de grains d'orge. هادوما الحبيبات متوسطه، c'est la semoule, c'est de la semoule de grains d'orge. هادي سميد متوسط. ناخذ الكاس تاني. Là, c'est le deuxième verre mélangé. Comme vous voyez, c'est la semoule c'est la farine que j'ai tamisée. Plutôt, هنا كنت تشوفوا الفرينة اللي كنت غربلتها من السميد. نخلط كما كنت تشوفوا المكونات. بسم الله. Des fois je dis bismillah entre moi-même. مرات نقول بسم الله بيني وبين نفسي، مرات نقولها بصوت عالي باش نذكركم في كلمة بسم الله.
كما يقول الناس ينفعوا بون ذكروا فإن الذكرى تنفع المؤمنين. هنا راكم تشوفوا بلي ما احتاجتش الماء كما قلت لكم بتاتا. Là vous voyez que j'ai même pas besoin d'eau. J'ai pas besoin d'utiliser d'eau. Je malaxe. هنا ندير بهذه الطريقه باش نخلي المكونات يمتزجوا مليح مع بعضهم. زيت زيتون واش راح ندير له؟ l'huile d'olive, notre huile d'olive. Qu'est-ce que je vais faire avec? Je vais mettre juste un petit peu, à peu près la moitié d'une cuillère à soupe, et l'autre moitié de la cuillère à soupe je vais l'utiliser lorsque je vais commencer à façonner ma galette. Moi je préfère je vais le faire directement, les façonner directement avec des mini galettes, comme ça ils seront des ratios où on va sentir qu'on a assez mangé. هنا واش راح ندير زيت زيتون غير نقص نص ملعقه اكل باش نص الملعقه الاخرى نحتاجوها. اذا احتجتها راح نضيفها في كي نكون نخدم في العجينات ديالي. هاكو تشاهدوا كيفاش راني ندير. Là vous voyez comment je suis en train de malaxer. Je mélange d'une façon à aider les ingrédients à que ce soit bien mélangé. شوفوا هنايا ما استعملتش دقيق ولا فرينه ولا خميره. Là j'ai pas utilisé de farine ni de semoule, de blé dur ni de blé tendre, ni de levure, quelle que soit la nature de la levure. Le levain, j'ai pas utilisé de levain non plus. ما استعملتش الخميره ايضا اللي نكونوا حضرناها تاع التخمير. هذه فيما يخص العجينه ديالنا. انا قلت حنستعملها، نفضل نستعملها قطع صغيره باش تبان لنا في عينينا، تملى لنا العين وتبان اننا كلينا يعني كميه لا باس بها. هنا نخليها ترتاح واحد 10 دقائق. Là je vais la laisser reposer à peu près de environ 10 minutes et on revient au façonnage et le cuisson. هنا دوك نخليها كما قلت ونعاود 10 دقائق بالتقريب ونعاود نرجع معكم باش نحضروها نديروها ونطيبوها. هنا راهي الطاوه تاعي في هذوك 10 دقائق اللي رتاح فيهم السميد تاعي اني نشوف فيها سخنت. واش راح ندير؟ ناخذ قطعه من السميد هذيك العجينه ديالي هاي ليك نحكمها هاي ارتاحت هي كذلك كتشوفوا مع الفرينه ديالو هاهي تات. Là après que le temps de repos, laps de temps de repos dont j'ai laissé ma poêle ou bien quelle que soit la façon que vous allez préparer votre galette, je laisse laisser chauffer. Là, je suis en train de façonner, comme vous voyez, une petite galette. J'essaie de lui donner une forme. هنا قطعة صغيرة هاي ليك أولى، زيد الثانية هيك. هنا شوية برك الحرارة تاع الطاوة لي تطلع يعني هنا كاين السخانة تاع. Là c'est juste la chaleur qui monte. C'est à cause de ça que je retire mes mains. C'est chaud quand même. Là voilà ma deuxième. Je les laisse cuire doucement à feu doux. خليهم يطيبوا بالعقل على نار هاديه
نوريه لكم في عند التحضير عند طبق التقديم. اوتر شوز هنايا برك حبيت نقول بلي الزيت ما استعملتش نفس ملعقه، ما احتجتهاش لان الحسميت ديالي مازال فيه الماء، قدرت نعجنو. هنا j'ai pas ajouté la demi-cuillère d'huile, alors on a utilisé juste une demi-cuillère à soupe d'huile d'olive. à tout. والان راكم تشوفوا القطع تاع الخبز الشاعر اللي خدمناه اليوم، الوصفه الثانيه بالطرشي والبصل والطماطم. هنا تشكلوها كما تحبوا، تشوفوني شكلتها دوائر قلب انها من قلبي، وخصوصا الاولاد والعائله يحبوا يشوفوا اشكال متنوعه ماشي نفس الشكل دائما اللي يتعاود. هاك تشوفوا هنايا هايديك. Là, vous voyez notre deuxième recette concernant la galette à base d'orge. Là, j'ai fait une forme de cœur. Alors, on ne peut pas se tenir qu'à une façon, juste une galette ronde, mais on peut façonner. En même temps, ça fait plaisir à la famille et aux petits-enfants et aux enfants. Alors, voilà. نقول لكم بالصحة والعافية مع فيديو آخر. Je vous souhaite une bonne appétit. À la prochaine fois, Inch'Allah, à une prochaine vidéo.